Ол сана үсүһэ киирбит бөҕөстөр Саха сирин сүмэдэмэ хамаҕатык киириэхтэрэ диэн иһитиннэрдэ. Саха сирин сборнайын сүмэдэммит командатын тренера Александр Оконешников кыайбыттар. Ол призердар календарный сыл иһигэр республиканскай сбордарга оннуттан российскай да сбордарга тас дойдуларга даҕаны тас регионнарга даҕаны сбордарга күрэхтэһиилэргэ кыттар быраабылыахтара диэн этэн аһарбыта. Онон оттон элбэх бөҕөстө эмиэ улахан шанс уонна возможность диэбит курдук нууччалыы сахалыы ортопотохтон кыах бэриллэр. Дьэ, Дьулус Федотовка буолбакка Петр Алексей Копыловка өссө биир секундомер холбоммут, ол секундомер уже бүтэн эрэр. Ахсаан билигин, билигин икки нолга буолла. Икки нолга буолла, доҕоттор. Онон нолга Дьулус Федотов. Отугар Ол командир Алексей Копылов хаһан баарар, ханна баара түгэҥҥэ дьэ ситим кэлэн ылыан сөп курдук. Оо, кэннэ таҕыста дьэ Дьулустаан Федотов ыган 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 кэннэ таҕыста онно катылы баарар. Оо, накрывание Бандани! Манна баал суох диэн Аял Курков судья баал биэрбэтэ. Яков Филиппов төллөн бырахта. Икки баал баар. Сытыы, хапсыһыы бара турар. Ол кэмҥэ таана так, маны көрүөххэйин. Дьулустаан Федотов кинини таҕыста, онно мөккүөр суох, икки балын сурунна, ахсаан түөрт ньуолга буолла. Онтон доҕор, манна дьэ бу илиитин тутан истэ чубатык тугу эрэ өтө көрөн Алексей уонна онно накрывание явный бара дии. Бу Онтон дьэ куотан таҕыста, дьэ билигин судья туох диэн истиэхпит. Оптор. Икки баал баар эбит. Иккили баал биэрдилэр бөҕөстөргө. Ахсааммыт түөрт икки буола дьэрэппиэт Алексей Копылов. Ол это арыы тубуста 0-4 потох булла диэн. Аны туран бириэмэ өссө да баар, биир мүнүүтэ 16 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэр дылы. Бэйэн сөкүндэ хаалла. Алексей, Алексей хамсаныыларын оҥорор буолтаах, бэлэмнии сылдьар буолтаах, илиитин байан эрэр, онно дьэ Руслан Федотов элбэхтэ туттубут киһи буоларын быһыытынан Алексей Копылову үөрэтэн дьэ бэлэм буолтаах. Дьэ үллэн эрэ тахсан ылла Алексей дьэ Утары атахтан баҕара Дьулустаан кутун баҕарар дьэ бэккэ туппут. Оо, тоҕо алта иккигэ алта иккигэ Дьулустаан Федотов эриллэн буруллан дьэ киниэхэ таҕыста. Баалын биэрбэтэ. Оо, Алексей Копылов дьэ Кыайыыны илитиэр тутан олорон диэхэ. Бүттүк оттордо дьэ көбүөрүн охсор. Таҥаспыт да 13 секунда иһигэр түөрт бааллаах бараһыы эрэ быыр Алексей Копылову. Дьулустаан Федотов дьэ ыарахан хапсыһыыны ааста уонна финал чиэппэригэр таҕыста. Доҕоттор, Алексей Попов дьэ олунньу устубута. Иннигин оттон Артем Слепцов эмиэ үһүс миэстэнэн былдьаспат буолла.